بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونصلي ونسلم على من أرسله الله رحمة وهداية للخلق أجمعين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن نهج بنهجه إلى يوم الدين، وبعد. الرد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rosameonte gede kuni saammintete woyim dammo mitte lamalate mitto barra tawxiidinkere Allah subhanahu wa ta'ala kalaqaanchinkere tamaarreemmo, woyim arabinyunni tawxiidu porogiraamenkeeti. Maganu kalaqeonkeha mitto assine magansidhate rosa noonke doogo, woyim dammo magansi'neemmo doogo ronseemmo barnaamajeeti. Allah hedhinoonniwa agaro'nena tenne sa'u lamalara mitte mala'noommo tawxiidu yaa me'ewa beehamanno yinayita la'noommo. Tawxiidu umisi mayaate turgu fichesi tirosi yinayita la'noommo. Hattonni dammo shiimano ikkiha ikkiha ikkiro tawxiida rububiyya, tawxiida sasewa beenke ka'ne tawxiida aluluhiyya warububiyya wal asmaa'i wassifaati yine ka'ne tawxiidu rububiyyuira shiimu shiima la'noommo yaate. توحيد الربوبية لأنني توحيد الربوبية سسوا بينكم. توحيد الربوبية أموسي ما إن لأنهم إفراد الله بالخلق والملك والتدبير لأنهم إفراد الله بالخلق والملك والتدبير لأنهم تدبير خلق اتينا خالق إن تسير الله سبحانه وتعالى هجتش خلق أجد لأني كنا سنك توحيد البية توحيد الألوهية والربوبية والأسماء والصفات متى جنب أستي أمديو أنكسه تيتنا لأني رب السماوات والأرض وما بينهما يانها سورة المريم جدو نوها لأنه مياتي. حتى ندم الله سبحانه وتعالى خلق أتي hojjicho ikkasinna mulketeno hattonni gashshootimmatenni silxaanetenni mootichimmateno hojjichosi ikkate kaa'lannonke aayaata la'ne alaa lahu lkhalq wal amru yaannoha la'noommo. Teo hakko zuuriira mitto mittore ikikkinsa hala'ninshe ha'neemmo Allaha fajjo ikkituha ikkiha ikkiro. Hattonni la'u sa'u lamalara mala'noommo mitte halaalaanchu kalaqaanchi Allah ikkiyo yineemmo wote kaphu kalaqaasine noota la'noommo. Qur'aanu saiu giddo mayino fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kalaqqaarira wo'munku aliidihu danchimmasi leddaawe hadhu insa yitanno kaphinnino qullaawinoho yaanno aayata la'nummohunni mataradda'noommo. Kaphu kalaqaasine wo'mi